Barod? Yep. Dyn ni de. Fi yw Lucy, a fi'n dod o Llandysil, ond nawr fi'n byw yn Pencader. Right, so ti'n barod I Llundain? Ydra, barod. Ti'n bach yn nerfus, ond ready, ti'n modd? Ie. Heddi fi'n mynd lan I Llundain I gwrdda Siwrnai, Minister I Disabled, I siarad am beth I campaign fi gyda'r Carers Allowance. Pryd o'n i'n 11, nath mam fi cael brain aneurysm, a thi'n dost, a ers ni fi wedi bod yn edrych ar ôl ddi, a o'n i'n coleg a pethau, a o'n i'n cael Carers Allowance, ond achos es I drosto'r 29, so chi'n cael y Carers Allowance, so fi'n petitiono nawr I mynd erbyn hwnna, achos ddyle ni gallu bod yn full-time education a cael Carers Allowance. Gobeithio bydd hi'n meddwl, actually, ma bach o pwyntau, ma fe'n ddim yn dig, ma nhw mynd trwyddo llawer fel mae, pam I ni rhoi mwy o pwysau arno nhw. Ie. Sa'n credu bod nhw'n gwybod dim. Ie. Fi wneud bron o bod popeth iddo, fi sy'n wneud gyda'r glanhau yn y tŷ. Os bod eisiau mynd masau, fi sydd yn fel pwyntiadau, doctor neu ysbyty, banco, ambell waith fi fel walking stick iddi, achos mae dost arno ochr chwith hi, so hi'n gallu cerdded am spel. So fe'n stopo. Achos meddwl amdano gen, ni ddim ond yn cael 60 pint pob wythnos, so that's less than £2 an hour. Os oedd rhaid cael paid pobl mewn, that's be, £10 an hour, t'mod, so ni'n helpu nhw. Mae'r statistics mas na I gweud bod, achos bod chi'n neud y gwaith, mae fe yn safio arian ar fel NHS a fel carers a popeth fel la. Beth fi moyn newid I gofalwyr ifanc yw sim eisiau'r added stress o coleg a arian a pethau fel I. Mae eisiau bod nhw'n gallu meddwl, reit, heddi fi'n gallu mynd I coleg, fi'n gallu cael bywyd dda, mae gyda fi dyfodol. Mae rhai o ni sy'n moyn mynd I addysg a pethau, I moyn dyfodol dda. Lot o ni sydd wedi, sacrifice o'i hunan. Fel fi'n ofnus am dyfodol, fi'n meddwl, is this it for me, Mae fe'n galed a mae fe'n stressful a popeth fel ni, ond diwedd y dydd, chi'n gwybod bod pwy bynnag chi'n edrych ar ôl yn iawn, a bod chi wedi gwneud rhywbeth da heddi, neu fori, neu pryd bynnag, a chi'n gwybod bydd nhw'n mynd I gwely yn iawn, a chi'n mynd I gwely yn iawn, a chi'n gwybod bod nhw'n iawn. Carers Trust sydd wedi helpu fi. Gyda help wrthyn nhw, mae confidence fi wedi mynd lan. Pryd mae pethau mynd yn wael, chi'n helpu, chi'n offro beth bydd chi'n gallu, a respite a pethau fel ni, mae fe'n lot o help. Pryd byddai'n cwrddau, byddai'n fel, gweud, hit o nerf neu ddoi. Achos fi'n gweithio bydd e'n cael hi'n meddwl a meddwl bod eisiau pethau newid a dechrau'r proses I cael ei newid fel siarad yn parliament a pethau fel I a gobeithio. Fi'n gwybod deith o ddim straight away, ond fi'n gobeithio bydd e'n dechrau heddi. Right, so cwn I ma, pob lwc I ti yn Llundain. Diolch yn fawr. Dala lan pan ti nôl. Ie. Gobeithio bod ti yn gallu neud y newid no. A ti yn gallu cael y tebion y cwestiynau ti. Diolch yn fawr. Diolch. Fingers crossed. Diolch.